Guñça Romzanor mac giyói de, cúñça eri di no fare, fano eri di no fare. Ikhwani, Romzanor macor mazé, ende bosóror mazé, tinnúa juma ze niki worawori no fore, fori no fare, manúic íbar kolobor mazé moór aiyér, munafiki alamot. Ezzon hoóde, "Alhamdulillah, aññí juma nuaccím foillé nobin kútba zeén óibou goi. Manúic añár górot yó dai zagói." Age góttu neeli mosóllar rastat bicáito. Ehón taga gán kúli diyaré hé durot foredé nuas. Toi taga gán kúli diya forer, hoóde awaz entú aiyér ikká fire fan. Ya ikhwani, Romzanor macor mazé juma goli zargói de óile, Romzanor mac, ikhwani, لا يقبل أنصاف الحلول. Dormiyane kobul no gore Romzanor mazé ya jonnot au jahannam. Ikhwani, hána hon ruza báñgi, faní hon ruza báñgi, dañt dholile ruza no báñger, galor mazé faní loile ruza no báñger, nun anoni saile ruza no báñger, sef gilile ruza no báñger, lettha gilile ruza no báñger, walakin lettha no gilon bála, sefo beci no zomonnán bála. Thuñçalattú emmikká aiccé hána, faní, gulkuz, ziín niki zular mazé foóñser, beggúnor mazé ruza báñger. Mugot kirim diye, uñçot kirim diye, sulot kirim diye, la muckila. Sugot dabai diye, hanot dabai diye, la muckila. Sukkari indirecín maijje, la muckila. Niyacor biyaram, bakhakh, robu ibá maijje, la muckila. Tóile hétolla ó báiyain ól, Romzanoré ekkána cúndor gorí hefazot goijjó. Allah tabaraka wa taala añáráre jonnot hásil goríbolla toufik douk. Romzanor macot Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, إن في الجنة بابا يقال له الريان. Fi mani ki ó báiyain ól? Ó bái, yián ekkána buzí loiyó na, fi mani bútore. One fi mani bútore, dakhil. Tóile ya ikhwani, jonnotor bútore ekkán dorza asé de, jonnotottú gólibo dorza ól baade, hoddúr zai baade, Allah tabaraka wa taalar cán, ek dorzaye bana ruza raké de sóiyi gorí manúic ínoré gólaibo de. Allah tabaraka wa taalaye hoibo de, كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. Cúndor gorí hoó, bála gorí fiyó, Alla bóli hokkán din tuáñra duniyair mazé eri dila de, étalla bóli aziya bec gorí hoó. Ikhwani, ruza rakíbo de manúic íbaye gibot gorón, sodana gorón, burai filim soón, ende tamsiliya soón, gana fúnon, ín beggún mana, ín beggún Allah tabaraka wa taala razi no. Ikhwani, Romzanor mac ibá, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Kuranor mac, هدى للناس. Kurane maincóre ki goré de? Hedayot de de. وبينات من الهدى والفرقان. Hedayot daháiyo de, forók gorí fare de.